Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иахьатәи ашкол: иагу иабзоу». Арҵаратә программа инақәыршәаны, аҵаҩцәа рдыррақәа еиҳа инарҭбааны реилкааразы аҵара аминистрра имҩаԥнагоит ашколтә олимпиадақәа. Сынтәатәи аҵара шықәсазы иазгәаҭаз амаҭәарқәа ролимпиада хыркәшоуп. Избан изымҩаԥыргои амаҭәарқәа ролимпиада? Иззырхои иара, насгьы хықәкыс иамои? Уи зхы алазырхәыз аҵаҩцәа иарбан дыррақәоу иаадырԥшыз? Иааидкыланы сынтәатәи аҵара шықәсазы амаҭәартә олимпиада шымҩаԥысыз ҳалацәажәоит адырраҭара «Иахьатәи ашкол: иагу иабзоу» аҿы. Ишәсырдыруеит ҳдырраҭара иалахәу асасцәа. Аԥсны аҵара аминистр лхаҭыԥуаҩ Хьыбла Гиви-иԥҳа Шамба. Апедагогикатә институт аԥсуа литература аҟәша аусзуҩы Татули Иура-иԥҳа Бибиа. Аԥшьбатәи, ахԥатәи абжьаратә школқәа рҿы аҵәаӷәара арҵаҩы Мадина Зураб-иԥҳа Кациа. Акыр иаԥсоу ҳасасцәа зегьы бзиала шәаабеит ҳдырраҭарахь. Аханатә ишысҳәаз еиԥш, сынтәатәи аҵара шықәс иалагӡаны иарбаз, планла иарбаз, нас, амаҭәартә олимпиада хыркәшоуп. Нас, иара етапла еихшоуп, раԥхьа ашколқәа рҿы имҩаԥыргоит, анаҩс араионқәа рҿы, аҵыхәтәаны ихдыркәшоит ареспубликатә олимпиада ала. Хьыбла Гиви-иԥҳа, шәара шәыла ҳалагарц сҭахуп, иааидкыланы ишԥамҩаԥыси сынтәатәи олимпиада, насгьы лҵшәақәас ишәымои? Есышықәса ишҟаҳҵац еиԥш, сынтәагьы имҩаԥган ареспубликатә олимпиада, ахԥатәи аетап ҳәа ҳзышьҭоу, ахәыҷқәа рхы аадырԥшуан еиуеиԥшым амаҭәарқәа рҟны, 14 маҭәар рҿы рхы аадырԥшит. Иалахәын 1000-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа ареспубликатә олимпиада, урҭ иахысхьеит ашколтә олимпиада, иахысит араионқәа рҿы, ақалақьқәа рҿы олимпиадақәа, урҭ рылҵшәақәа рыла ҳара ҳахь иааит ахԥатәи атур иахысырц азыҳәаны. Сынтәа аолимпиадақәа аиқәыршәараҿы ацхыраара дуӡӡа ҳарҭеит аҳәынҭқарратә университет ахаҭарнакцәа. Аматериал аиқәыршәараҿы ацхыраара ҳарҭеит. Ҳара ус еиқәҳаршәеит сынтәа аҳәынҭқарратә университет, ҳара ҳҿы иҟоу аспециалистцәа, иара убасгьы арҵаҩцәа нагақәа иҟақәоу, еиздырхиеит аматериал. Аҵара аминистрраҿы урҭ аматериалқәа зегьы еилаԥсаны, еилых-еилыхны иҟаҵаны, абас ишьақәгылан аолимпиадаҿы адҵақәа. Алҵшәақәа џьара-џьара удыргәырӷьоит, џьара-џьара угәы карыжьуеит, аха уеизгьы-уеизгьы, нас, ицәгьам ҳәа сгәы иаанагоит алҵшәақәа. 1000-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа ахьыҟаз, аиааира ргеит 236-ҩык ахәыҷқәа еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла. Еиҳараӡак ирацәаҩны аиааира згаз ахәыҷқәа, нас, алагарҭатә классқәа роуп, избан акәзар, уаҵәҟьа ахәыҷқәа макьана азыҳәан иаҳа азыҟаҵара рымоуп, адгылара рымоуп, иаҳа, нас, ахәыҷқәа агәаҳәара рымоуп аҵараҿынгьы, ахаарԥшра бзиа ирбоит, иаҳа макьана аҵаратә процесс ргәы ақәԥымҵәаӡац, ибзиа ибаны иаҿуп. Аԥсуа бызшәа азыҳәан аԥсуа секторқәа рҿы иалахәын 68-ҩык ахәыҷқәа алагарҭатә классқәа рҿы, урҭ рахьынтә 33-ҩык аиааира ргеит. Ари алҵшәа бзиоуп ҳәа иазаҳаԥхьаӡоит. Иара убасгьы аматематикаҿы 56-ҩык ахәыҷқәа ахьалахәыз, аиааира ргеит 24-ҩык ахәыҷқәа. Ари алҵшәа бзиоуп ҳәа, даараӡа, ааи, алҵшәа бзиоуп. Аиҳабыратә классқәа рҿынгьы аҭагылазаашьа, нас, аԥсуа бызшәа азыҳәаны сынтәа аԥсуа бызшәеи алитературеи хаз-хазны иазгәаҳҭеит аолимпиадақәа рымҩаԥгара. Уаҟагьы иҟалеит абас еиԥш аҭагылазаашьа, ахәыҷқәа хаз-хазы абызшәеи алитературеи иаҳа рхыԥхьаӡара рацәаҩхеит. Избан акәзар, иҟоуп хәыҷқәак, нас, абызшәа иаҳа иззааигәоу, иҟоуп алитература иаҳа бзиа избо. Убри азыҳәан еидкыланы ианыҟаз, иҟан ахәыҷқәа, нас, алитература здыруаз, аха абызшәаҿы зхы иақәымгәыӷуаз олимпиадахь изцәырымҵӡеит. Иара убасгьы абызшәа иаҳа издыруаз алитература зцәыцәгьаз, урҭгьы ирҭахымхеит, ирҭаххомызт ахалархәра иааидкыланы ианыҟаз, аха уажә хаз-хазы ианроу ахәыҷқәа иаҳа нас зҿлымҳара аадырԥшит, иаҳа рхы аладырхәит, алҵшәа бзиақәагьы цәгьамкәа иаадырԥшит. Иара убасгьы сынтәа ҳара иҳаман ҿыц алагала ари аҵәаӷәареи, иара убасгьы арра қәранӡатәи азыҟаҵареи рзыҳәан олимпиада. Уи аҭоурых шыҟалаз абас ауп, ақалақь аҿын иазгәарҭеит абас еиԥш олимпиадатә адҵақәа изыҟаҵаны ахәыҷқәа аладырхәын ақалақь аҩныҵҟа, ақалақь Аҟәа хаҭала аҩныҵҟа аиааирақәа ргеит. Урҭ, иаша азыҳәан, сынтәа иақәгәыӷӡомызт ахԥатәи атур ҟалоит ҳәа, аха ас еиԥш алҵшәа анааба, хымԥада, нас ахәыҷқәа ҩ-турк ихысны ушьҭа, нас уа иаангылар иашаӡам ҳәа иазыԥхьаӡаны, ақалақьтә Аҟәа аушьҭымҭацәа рзы мацара ишьақәыргылан ахԥатәи атур, аолимпиада арра қәранӡатәи азыҟаҵареи аҵәаӷәареи азыҳәаны. Ҳаԥхьаҟа, сгәы иаанагоит, егьырҭ араионқәа рҿынгьы рхы аладырхәуеит, ус еиԥш адҵа роураны иҟоуп арҭ амаҭәарқәа рыла ахәыҷқәа аолимпиада рзы азыҟаҵара. Иазгәашәҭарц исҭаху, иҵегьы нас ахәыҷқәа абри рхыԥхьаӡара еиҳахоума есышықәса нас иҽҳарԥшуазар, насгьы иаҳҳәап, иҟоума амаҭәарқәа ахәыҷқәа даараӡа иахьырацәоу, мамзаргьы амаҭәарқәак рҿы иаҳа иахьмаҷу, иара зынӡа амаҭәарқәа иахьымнеиз ыҟоума аҵаҩцәа, иаҳҳәап? Иахьымнеиз, нас, ирыдгалаз амаҭәарқәа рҿы иахьымнеиз ҳәа џьаргьы иҟаӡам. Нас иаҳараӡак ахәыҷқәа, нас угәы иахәартә иҟоуп, иаҳараӡак ибзианы гәаҳәарыла, хыԥхьаӡара рацәала рхы аладырхәуеит аԥсуа бызшәеи алитературеи аҿы, иара убасгьы Аԥсны аҭоурых аҿы. Аха абраҵәҟьа иазгәасҭар сҭахуп ҳгәы иахьызшьуа аҭагылазаашьа. Аԥсны аҭоурых азыҳәан ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара даара ирацәан, 99-ҩык ахәыҷқәа алахәын Аԥсны аҭоурых азыҳәан, аха аиааира згаз 10-ҩык роуп. Ари маҷӡак. Уи зыхҟьо ҳәа шәгәы иаанагои? Уи зыхҟьо амзызқәа, нас, ахәыҷқәа маҷӡак, нас, ахԥатәи атур аҿы иҟаз адҵақәа иазхиамзар алшоит, нас. Уи ашколтә программа аҟынтәиоуп, усгьы еилкаауп, аха Олимпиада анаҳҳәа, ахәыҷы ашкол программа маҷӡак инахыҳәҳәаны, иаҳа инарҭбааны издыруа ахәыҷы изоуп олимпиада зышьақәгылоу, аиаша шәасҳәап. Уаҵәҟьа, нас, маҷӡак логикала ишьақәгылаз зҵаарақәак ҟалазар акәхап. Маҷк азыҟаҵарахь цәыԥсыҽхаз акәу, аҭагылазаашьа абас иҟалеит, 99-ҩык рҟынтә 10-ҩык. Аха аиаша уҳәозар, аиҳабыратә классқәа рҿы ахәыҷқәа, нас, ишыжәдыруа еиԥш, уигьы угәы казыжьуа ҭагылазаашьоуп, нас, аҵараҿы азҿлымҳара рцәыӡуа иалагоит хәыҷы-хәыҷла. Рхы ахьдырхәо азанааҭқәа рахь рыла еиҳа рҽазаарҵоит, нас, нас ари ашколтә программа хәыҷык ус ихьысҳаны иаанхоит, нас. Иаанхоит, иашоуп, аха, нас, аха ус, иагьа ус иҟазаргьы, Аԥсны аҭоурых азҿлымҳара дуӡӡа азаарԥшлатәуп, абри арҵаҩцәа рахьгьы схы рханы исҳәар сҭахуп, Аԥсны аҭоурых ахәыҷы иарбан занааҭу иалихызаалакгьы, иара ихатәы иԥсадгьыл аҭоурых зегь раԥхьаӡа иргылан, зегьы иреиӷьны идыруазароуп. Татулиа Иура-иԥҳа, шәара аԥсуа бызшәеи алитературеи олимпиадаҿы нас акомиссиа игәазҭоз рхыԥхьаӡараҿ шәыҟан. Шәазааҭгыларц сҭахуп, нас ҷыдала ҳхатәы бызшәа иацу апроблемақәа зегьы иаҳдыруеит аҟынтәи, убри аганахьала ахәыҷқәа рдыррақәа ахьынӡаадырԥшыз, ииашаҵәҟьаны ишазнеиз абри аолимпиада, насгьы иара иааидкыланы ишԥамҩаԥыси, лкаақәас ишәымои? Иҭабуп. Ишыжәдыруа еиԥш, ихыркәшан ареспубликатә маҭәартә олимпиада аԥсуа бызшәеи алитературеи аганахьала. Ари ахԥатәи аетап, ахԥатәи атур ҳәа ҳзышьҭоу, ашкол аҟны имҩаԥган, араионқәа рҿы имҩаԥган, нас ахԥатәи атур ари ареспубликатә олимпиада. Ари аолимпиада иалахәын Аԥсны аԥсуа школқәа зегьы рҟынтәи, араионқәа рҟынтәи иреиӷьӡоу ахәыҷқәа, алҵшәа бзиақәа аазырԥшыз, ааԥхьан, нас ари аолимпиада иалахәын. Рхыԥхьаӡара 90-ҩык рҟынӡа рхыԥхьаӡара ыҟан. Убри ахыԥхьаӡара аҟынтәи еихшан араԥхьа ишылҳәаз еиԥш, аԥсуа бызшәа иалахәыз хазы, литература иалахәыз хазы, иааидкыланы иуҳәозар, даараӡа егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны ҳаналацәажәо ианазгәаҳҭо, рхыԥхьаӡара иааизгьы, иаадырԥшыз алҵшәақәагьы сынтәатәи ашықәс иаҳа аӡбахә уҳәаратәы, иаҳа иалукаартәы иҟоуп ҳәа абас иаҳбеит. Насгьы аԥсуа бызшәа иаҳа аиааира згаз рхыԥхьаӡара иаҳа ирацәахеит. Уи иахьеихшаз ус џьара-џьара гәаанагарақәак зызцәырҵыз ҳҟалеит. Абри есышықәса ишыҟаз еиԥш, ишеидаз алитературагьы абызшәагьы еидҵаны ишымҩаԥаҳгалац еиԥш имҩаԥгазар ҳәа, аха алҵшәақәа иаадырԥшыз ирыбзоураны агәра ҳгеит, хымԥада, ари иаҳа алҵшәа узҭо ахәыҷқәагьы, иҟами уажәы абызшәа иаҳа изцааиуа, алитература иаҳа изцааиуа, иагьа умҳәан, иахьатәи ҳаԥхьашьа шыҟоу ала, иахьатәи ҳхәыҷқәа ашәҟәыԥхьара шаҟа ирцәыхьанҭоу ала, иаҳа абызшәа аганахьала зхы аазырԥшыз рхыԥхьаӡара ҟалеит. Насгьы иҟан убри иуалшара, абызшәаҿы ихы ааирԥшыр иҭахызар, уи ашьҭахь аамҭа зыԥҵәан, иацҵан аамҭа иҭан алитератураҿгьы агәаҳәара змаз. Иара убри ианымҩаԥаҳгоз аҽны, аамҭа алхны, арахьгьы абызшәагьы, алитературагьы ишиҭахыз еиԥш, аус иуртә еиԥш, ихы ааирԥшыртә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟан. Убрахь рыҩ-маҭәарк рганахьала зхы ԥызшәаз 10-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа ыҟоуп. Убарҭ рҟынтәи исҳәар сылшоит хҩык абызшәа маҭәаразгьы, алитература маҭәаразгьы ибзиоу алҵшәақәа аазырԥшыз иреиуоуп. Иаҳҳәозар, аԥсуа бызшәа азыҳәаны 52-ҩык аҵаҩцәа ахьыҟаз, 24-ҩык иреиӷьӡоу алҵшәақәа аазырԥшыз ракәхеит. Аԥсуа литератураҿы иаҳа нас хыԥхьаӡарала иаҳа имаҷуп, аха иааидкыланы уалацәажәозар, хар ҳамаӡам, ҳархыҽхәартә ҳаҟоуп, ибзиоу алҵшәақәа ҳарҭеит сынтәатәи иааиз аҵаҩцәа. Ажәакала, нас зегьы иазгәашәҭоит, хазы-хазы абызшәеи алитературеи ахьеилышәхыз, убри иабзоурахеит ҳәа иҟоу, нас иреиӷьу ҳәа шәалацәажәоит алҵшәақәа. Иреиӷьу ҳәа иаҳнарбеит убри ԥышәак аҳасабала, уажәы еиҿырԥшны иуҳәозар, ҵыԥхтәи имҩаԥаагаз, уи аԥхьаҟоума, иаҳбоит иаҳа алҵшәа шыҟоу. Избан акәзар, нас, уи уа иԥҵәаны иҟаӡам абызшәа, алитература, ахәыҷы, иаҳҳәап, абызшәаҿгьы даиааизар, алитератураҿгьы даиааизар, уи даараӡа, нас, ибзиоу ҭагылазаашьаны ҳахәаԥшуеит. Џьаргьы аҵаҩы изыҳәаны ицхыраарамзар, џьаргьы имҩа ахьыԥҵәо ҳәа акгьы ыҟаӡам. Нас уи иааидкыланы иазгәашәҭоит, нас алҵшәа бзиақәа ҳамоуп ҳәа, егьыс ҳазааҭгылозар, ахәыҷқәа рдыррақәа абанӡаҟоу? Иалышәкаарц шәылшома ҳхәыҷқәа ииашаҵәҟьаны ишахәҭоу, олимпиадахь инеиз ахәыҷы иахәҭоу аҩаӡарақәа имоуп ҳәа? Исҳәар сылшоит, олимпиада абра аԥхьа ишҳәо еиԥш, аҵаҩы иреиҳау, нас, абарҭ аетапқәа зегьы дырхысны республикатә олимпиадаҿы данааи, уи уажәшьҭа идыррақәа иаҳа абри ашколтә программа инҭагӡаны акәымкәа, хәыҷык аҳәаақәагьы ирҭыҵуеит. Ииашаҵәҟьаны иахьа иалкаау, зхы бзианы иаазырԥшыз аҵаҩы имоу абри аҩаӡара даԥсаҵәҟьаны имоуп ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Аусумҭақәа анҳариашозгьы убра иаҳбон иара аиқәыршәара, нас, еиқәзыршәоз аиҳабацәа, уамашәа иаҳбон абри рызҵаарақәа ианырҵоз рҭак аҟаҵашьеи рхәыцшьеи, абри иаҳнарбеит арҵаҩцәа рџьабаа шаҟа иҳаракны иааԥшыз. Ишәымҳәан, егьа умҳәан, ари олимпиада нас мчыбжьыктәи иҽазыҟаҵараӡам, мызктәи иҽазыҟаҵараӡам, ари арҵаҩи аҵаҩи русеицура аамҭа рацәала џьабаа ӷәӷәаӡаны иззышьҭаҵо акоуп. Арҵаҩы лџьабаа нымԥшырц залшом. Аҵаҩы ихы аус адиулароуп, аха арҵаҩы лџьабаа абраҟа даара ишыҳаракыз ҳбарҭахеит. Аҩаӡара иаҳнарбеит абри рылҵшәақәа рыла, ҳәарада, ибзианы зхы аус адызулаз, аџьабаа збаз, нас лҵшәа бзиала зхы аазырԥшыз ракәхеит. Изаманоуп даараӡа. Мадина Зураб-иԥҳа, шәара шәахь сиасуеит. Нас сынтәа акәым, уи ҵыԥхгьы, ҵыԥх ҳалагеит. Ааи, ҵыԥхгьы шәалагеит. Аҵәаӷәара, амаҭәар нас, черчение ҳәа изышьҭоу. Нас ари, аиашазы, ҳаамҭазы ари амаҭәар даараӡа изҭаху, нас ашкол иалго аиҳараӡакгьы иалырхуа занааҭ инамадан, даараӡа ирҭаху маҭәароуп ҳәа агәаанагара ҳамоуп зегьы, уи архитекторцәа роума, аргылаҩцәа роума, иара усгьы егьырҭ азанааҭқәа рҿгьы. Ус анакәха, нас, абри иҿыцны ҳәа сынтәа иалаҳгалаз ҳәа шәызлацәажәо абри амаҭәар шәара шәазааҭгыларц сҭахуп, лкаақәас иҟашәҵаз, насгьы иахьынӡазыҟаҵаз ахәыҷқәа, шәазыхиазма олимпиадахь анеира? Аиашазы, олимпиада министерство антәи иаҳзаарышьҭшәалахәхоит ҳанарбо, уамашәагьы иаҳбеит. Ҵыԥх инаркны ҳалагахьан, аха ҵыԥх ашкол аҿы олимпиада мҩаԥаҳгон, уа аиааира згаз ахәыҷқәа ақалақь ахь инаҳашьҭуан, уа ихьҳаркәшон. Аиеи. Сынтәа уи аҩыза аҭагылазаашьа ҳарҭеит аҵара аминистр. Даарагьы иаҳгәаԥхеит, ҳхы алаҳархәит урҭ ахәыҷқәа рыла олимпиада. Заҟа ишәымадаз, заҟа ҩнеида ҽалархәра азыҳәан? Уажәы ҩыџьа. Ҩыџьа ыҟан ареспубликатә олимпиада аҿы ҩыџьа ыҟан, ааи, хәыҷык. Егьыс ашколқәа рҟынтәи аҩбатәи аетап анааҳҵоз, 40-45-ҩык раҟара ахәыҷқәа аан. Нас ҵыԥх еиԥш хәыҷык ус, иахьӡи, ҭаацәашәала ҳаилгоз џьаҳшьан, уи аҟара иаҳмышьҭӡеит. Нас иаҳмышьҭӡеит ҳәа, нас, ишԥасҳәари, русумҭақәа рыла уа ҩыџьа рҿы ҳаанкылт, аиааира згаз рҿы. Нас, иахьа ҳашколқәа рҿы абри амаҭәар ала азыҟаҵарақәа шԥамҩаԥысуеи, иахьынӡахәҭоу аҩаӡара ыҟоума, ахәыҷы дазыҟаҳҵартә еиԥш ишахәҭоу абри амаҭәар аганахьала аҭагылазаашьақәа шәымоума, насгьы арҵаҩцәа ҳазхоума ҳара? Иарбан проблемақәоу иҟоу? Арҵаҩцәа ҳамаӡам. Ҳара ҳметодобъединение аҿы Аҟәа ақалақь 15 школ антәи хәҩык ма фҩык занааҭла аус зуа. Ҩыџьа, ҩ-школк аҟынгьы аус зуа ҳамоуп. Егьыс еиҳарак аматематика рҵаҩцәа роуп иныҟәызго аҵәаӷәара. Иҟан аамҭақәак, нас аамҭақәак ҳәа шықәсқәак раԥхьа абри олимпиада ианаларҵарц ргәы ианҭаркыз агеометриа амаҭәаргьы. Усҟан, нас ирацәаҩуп арҵаҩцәа, иаахтны иаҳҳәозар, уи иаҿагылаз, изыхҟьаз уи са исыздырӡом. Иахьатәи аамҭазы уи аҭагылазаашьа шәазхәыцуама уи аганахьала, иара агеометриа, черчение, урҭ зегьы урҭ еидҳәалоуп, урҭ еидҳәалоуп, аха уи атәы са сзалацәажәаӡом, аха Уи аҭагылазаашьа макьана азыҳәан аӡбара ҳаҿуп, ҳалацәажәоит, ҳазхәыцуеит, хымԥада амаҭәар ишахәҭоу еиԥш аҩаӡара аманы ашколқәа рҿы имҩаԥысуазар, олимпиадагьы хымԥада иаҭахуп аҟаҵара ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Олимпиадаҿы ианцәырҵлак ахәыҷқәа араионқәа зегьы-зегьы ирзеиԥшу аҭагылазаашьа рымазароуп. Нас иҟоуп араионқәа, нас иара аҵәаӷәарагьоума, геометриоума, егьи амаҭәар ишахәҭоу еиԥш аҩаӡара ахьамам араионқәа ыҟоуп, еиҳараӡак ақыҭа школқәа рҿы, хымԥада, арҵаҩцәа ҳазхаӡом, зынӡа иахьыҟамгьы ыҟоуп, зынӡа иахьыҟам ыҟоуп араионқәа. Убри азыҳәаны уи азҵаара аӡбара ҳаҿуп, иахьынӡаҳалшо аспециалистцәа азыҟаҵатәуп, переквалификациа ҳҳәома, мамзаргьы, нас, ацхыраара раҳҭома аҭалараҿы, нас, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла арҵаҩцәа, нас, абри амаҭәар адгалара азыҳәаны аусура ҳаҿуп, хымԥада, аха макьана азыҳәан алҵшәа маҷуп. ауниверситет аҿынгьы иазхәыцуеит абас абарҭ еиԥш амаҭәарқәа, ахархәара змам амаҭәарқәа рыԥсы аҭыҵра азыҳәаны иҟаҵатәу аусхқәа, ахшыҩ еимадара ҳаҿуп, иахьынӡалшо иаҳзыӡбап ҳәа сгәы иаанагоит. Мадина Зураб-иԥҳа, иҵегь иацышәҵарц сҭахуп, нас, уи арҵаҩцәа рганахьала маҷӡак, нас, еилкаауп, ахьысҳара ыҟоуп, нас, иҟаӡам уи азанааҭ аганахьала, аха дара ахәыҷқәа уи азҿлымҳара абанӡарымоу, насгьы иахьа арҵаҩы ҭагылазаашьас имоу икласс аҿы, иурок амҩаԥгараҿы деиқәшәома, иаҳҳәап, уи аганахьалагьы шәҳәарц ишәылшои? Деиқәшәоуп сҳәартәгьы сылшоит уажәтәи аамҭа, аха уажәы, иахьӡи, 21-тәи ашәышықәсазы, ԥхьаҟа ицахьоу атехнологиақәа иҟало аҩыза аҭагылазаашьа ара иҳамаӡам. Ҳара аҵәаӷәара аганахьала арҵаҩцәа рҟынтә издыруа, ахәбатәи ашкол аҿы аҷкәын аус иуеит, Иван Баҷкәын, убри иуада аус ахьиуа цәгьала, ишԥасҳәари, абас ԥхьаҟа иганы, акомпиутерқәа ргыланы, акомпиутерқәа рҿы ахәыҷы даныҩналалак, дҭыхуа уаҩыза аҭагылазаашьа иара аӡәгьы ауп измоу. Егьыс ҳара анкьа ишаҳбаз еиԥш, аӷәы, амел, иахьӡи, алинеикақәа, ақьаад, урҭ рылоуп аус шаҳуа, ишаҳдырбо. Аха уажәы адоскақәа рҿы убра аҭагылазаашьа ҳамоуп, есыҽнакәымкәа, нас, аурокқәак уа идҳарбалар, 3D аусумҭақәа, иахьӡи, акомпиутер аҟынтәи идҳарбалар ҳалшоит, уаантәи даргьы ирҵәаӷәалар ҟалоит, нас ҳа ишԥаҟаҳҵоз, иахьӡи, ҳадгыланы, иҭыхны, нас дара иҭырхуеит. Ари ашәҟәаҿгьы, есыҽны ашәҟәы рыдургаларгьы, уигьы хәыҷык ргәы ԥнаҵәоит, нас иҟоу уиаҟарагьы ирацәаӡам, иара уа иҟоу аҭыхтә. Егьыс уара ухала ианруҭо, ари уара иҭоухуа аасҭа ани дара еиҳа ирбо, насгьы 3D модельқәа абас, нас уажәтәи аҭагылазаашьа иарҵәиуагьы ирбо, хыџьарала иахәаԥшыр амуеи, убари зегьы дара еиҳа даҽакалагьы иазныҟәоит, русумҭақәагьы иаҳагьы еиӷьуп. Ажәбатәи акласс аҿы мацароуп иахьахысуа убри амаҭәар. Егьирахь, шәгәы ишԥаанаго, иацҵатәума убри апрограмма, иаҳҳәап, иҵегьы иадҳаԥхьаларц азыҳәан, мамзаргьы уи иазхома? Ишԥасҳәари, мчыбжьык ахь сааҭк уи маҷуп. Хәыҷы акәым, ҳаргьы зны-зынла иаҳхашҭуеит. Мчыбжьык иуҭаз, ахәыҷы адҵа иуҭазар, уи ма иара дычмазаҩхар ауеит, ма уара узы, ма сааҭк уи егьаанагаӡом. Ҩ-сааҭк ацзар, иаҳагьы алҵшәа унаҭоит, изакәызаалакгьы. Ажәбатәи класс аҿы, нас, убри ироуа ахәшьарагьы раттестат ахь имцои, даргьы иаҳа даҽакала иазнеиуеит, нас аттестат ахь ицоит ҳәа, ажәбатәи класс аан ҩ-сааҭк ыҟазар, ари ахԥатәи ашкол аангьы ус зуеит, уа сааҭкоуп исымоу. Аԥшьбатәи ашкол аҿы факультативтә ҳасабла ԥаҟа шықәса ҵуеит, ҩ-сааҭк амоуп. Алҵшәа уа иаҳа еиӷьуп. Алҵшәа ҩ-сааҭк ахьыҟоу иаҳа еиӷьуп асааҭк аасҭа. Еилкаауп. Даҽа маҭәаркгьы, Хьыбла Гиви-иԥҳа, сынтәа иалагалоу, сынтәа ҳәа уи ҵыԥхгьы иҟан, аха ақалақь аҩныҵҟа акәын, аррақәа рынӡатәи зыҟаҵара, уажәраанӡагьы ара аӡбахә шәҳәон. Иахьа ҳдырраҭара далахәызар акәын уи ахаҭарнак, аха ус еиԥш иҟалеит аҭагылазаашьа, дааиртә еиԥш изыҟамлеит. Убри аҟынтәи шәара иаҳшәырдырырц сҭахуп алҵшәақәа, иара аханатәгьы ари аидеиа шԥацәырҵи алагалара, насгьы алҵшәақәас, иара апрограмма шԥашьақәгылоу, олимпиада апрограмма убри амаҭәар азы? Ари апрограмма аригьы ҿыцны иалагалоуп сынтәа, ақалақь аҿы еиҭахгьы ақалақь Аҟәа хықәкыла ҩышықәса ҵуеит имҩаԥыргоижьҭеи ари аолимпиада. Ари аррақәа ранӡатәи азыҟаҵарақәа рзыҳәан атеориа ыҟоуп уаҵәҟьа. Убри атеориа алоуп ишышьақәгылоу абри аолимпиада адҵақәа. Ақалақь Аҟәа имҩаԥыргон ҩышықәса, сынтәагьы дара ҭаацәашәала имҩаԥыргеит, 10-ҩык ахәыҷқәа аиааира ргеит. Ас еиԥш иҟоу асиа ҳнапаҿы ианааи, хымԥада, ҳҵара министр илыӡбеит, ахәыҷқәа ирыҭатәуп аҭагылазаашьа, ахԥатәи атур рзеиқәыршәатәуп, иҳалшома лҳәан, ҳаспециалистцәа адылгалан, иҳалшома ахԥатәи атур ахәыҷқәа рзыҟаҵара, хымԥада, иҳалшоит. Даараӡа гәахәаралагьы ирыдыркылеит ҳаспециалистцәа уи азы аҭагылазаашьа, иазыҟарҵеит ахԥатәи атур адҵақәа, имҩаԥыргеит, 10-ҩык рҟынтәи хәҩык аиааира ргеит атеориа. азыҳәан. Ҳаԥхьаҟа, хымԥада, егьырҭ араионқәа рҿы иалагалахоит. Араҵәҟьа аҭагылазаашьа иаҳа еиӷьуп аҵәаӷәара аасҭа, избан акәзар, араионқәа зегьы реиҳа, нас, ирымоуп арҵаҩцәа ари атеориа, нас, имҩаԥызго атеориагьы апрактикагьы мҩаԥызго арҵаҩцәа. Араҟа иазгәашәҭоит зегьы шәахьцәажәо, алҵшәа бзиақәа ахьыҟоу амаҭәарқәа ыҟоуп ҳәа азгәашәҭоит, аха хәыҷык иахьхьысҳаугьы ыҟоуп шәҳәоит. Нас уи еилкаауп, олимпиадахь инеиз ахәыҷы ашколтә программа анаҩсангьы иҵегь ихы аус адиулароуп, иҵегь дыԥшаароуп адыррақәа реизырҳараҿы. Нас ус анакәха, иагу иахьатәи ҳашкол, иаҳҳәап, абарҭ адыррақәа аҵаҩы ихаҭәаау адыррақәа иманы днеирц азы олимпиадахь, хәыҷык сызҵаарагьы аарцәазар акәхап, аха шәгәаанагарақәа еилыскаарц сҭахуп. Иаҳҳәап, џьара кружок ҳасабла кралагалатәума ахәыҷқәа иҵегьы рдыррақәа реизырҳараҿы? Дасу зегьы аҭак ҟашәҵарц шәылшоит. Абра иазгәасҭарц сҭахуп сара, нас, есышықәса имҩаԥааго олимпиадақәа рылҵшәақәа рыла иубартә иҟоуп ашколқәа абри акружокқәа ахьыҟоу, еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла акружок ахьыҟоу алҵшәақәа иаҳа ибзианы иаадырԥшуеит ахәыҷқәа. Хымԥада, ари даараӡа ибзиоуп, ахәыҷы аурок анаҩсаны иҵегь идыррақәа зырҭбаауа азыҟаҵарақәа имазар. Ус еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа зехьынџьара иҳамаӡам, ишыжәдыруа еиԥш, иара аурок ахаҭақәагьы мҩаԥызго арҵаҩцәа ахьмаҷу ыҟоуп, убри азыҳәаны аспециалистцәа ахьыҟоу, арҵаҩцәа ахьыҟоу, адырра бзиақәа змоу арҵаҩцәа ахьыҟоу аҿы аҭагылазаашьа змоу инарҭбааны акружокқәа, абас еиԥш азыҟаҵарақәа имҩаԥыргоит. Аҭагылазаашьа рымазар, зегьы гәаҳәарыла имҩаԥыргоит. Аха ишаадыруа еиԥш, иҟоуп амаҭәарқәа, аурок хаҭақәагьы рҿы иахьмаҷу. Иаҳҳәап, аматематика арҵаҩцәа, агеографиа арҵаҩцәа акәзаргьы, нас химиа, физика, арҭ арҵаҩцәа Иҟаӡам. Дара рхаҭагьы аурок мҩаԥызго арҵаҩцәагьы маҷуп. Абраҵәҟьа иазгәоуҭартә иҟоуп аматематика азыҳәан ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара, иалахәыз ахәыҷқәа рхыԥхьаӡарагьы шмаҷыз, абар, 27-ҩык ахәыҷқәа ракәын иалахәыз, аиааира згазгьы хҩык мацара роуп. Аматематика. Ааи. Араҵәҟьа сгәы иаанагоит, мзызс иҟоу араионқәа рҿоума, егьырахь, арҭ дара арҵаҩцәа разымхара, аматематика арҵаҩцәа разымхара иахҟьаны иҟоуп ашколқәа рҿы иара имаҭәарӡамкәан имҩаԥызго арҵаҩы. Нас ус хырхарҭа хәыҷык идыруеит, аматематика ус ашкол аҿы ибзианы иҵозар акәхарын, нас акы идырқәоит, аха хықәкыла ари амаҭәар иара итәӡамкәан даҿуп, убри азыҳәан алҵшәақәа ԥсыҽны иахьааԥшыз, сара сгәаанагарала, Еиҳараӡакгьы. Иамоу еиҳараӡак. Иара убасгьы ахәыҷқәа, нас, аматематика занааҭ шьҭызкаауагьы маҷҩхеит, географиагьы уиаҟара ирҭахымкәа, химиа, биологиа, дара рзанааҭ иадҳәаламзар урҭ амаҭәарқәа, маҷӡак аиҳабыратә классқәа рҿы игәыгәҭажьны иҟарҟалоит, иаанхоит. Абра ишырҳәаз еиԥш, хымԥада ашкол аҿы азыҟаҵара, иҷыдоу азыҟаҵара ахьыҟоу, насгьы иара иаҳҳәап, уажәы ганкахьала аԥсуа бызшәеи литературеи атәы сҳәозар, акружокқәа хымԥада инарыгӡо ароль даараӡа иҳаракуп. Избан акәзар, иахьа аҵаҩы ашколтә программа дынҭыҳәҳәаны, иаҳа џьара ҿыцрак ахьибо, ҿыцрак ахьеиликаауа, уажәы аԥхьара рцәыцәгьоуп ҳҳәеит, ааи, аҩымҭа дук уаԥхьаны аилыргара, зҵаарала ашьақәырӷәӷәара злымшо ахәыҷы иахьа акружок аҩнуҵаҟа аинтерес кны, зҵаарала еихыршәшәо, абри аҭыԥ абри иалкаауа, абри аҭыԥ абри иалкаауа, абас ианеилдырго, ахәыҷы иаҳа даҽакала дҟалоит, иаҳа ихәыцра даҽакхоит, абри саԥхьаны сыҟаӡамызт, аха еилыскааз шаҟа иҳараки, шаҟа интерес аҵеиҳәо дҟалоит. Ԥышәак аҳасабала издыруеит уи акружокқәа ашкол аҿы иахьыҟоу рылҵшәақәа ахьынӡанаӡо. Хымԥада, агәра згоит абарҭ иахьа иалаҳкааз ҳхәыҷқәа, иахьа ԥышәак, етап дук иахысыз, убарҭгьы иҷыдоу азыҟаҵарақәа змоу, иаҳа ахылаԥшра змоу, уи сара исҳәаӡом уажәы, џьара зыҟаҵара бзиак иман азыҳәан идыррақәа ааирԥшит ҳәа, мап, аха абри ашкол программа инаҷыданы иаҳа хәыҷӡак ацхыраара змоу ахәыҷы, иаҳа алабҿабатә хархәагақәа роума, иаҳа иусура шьаформоума, даҽакы, даҽакы, уи ицымхраауазар џьаракыр иахьиԥырхагоу ҳәа, уи иуа аҭагылазаашьа ашколқәа зегьы рҿы, нас ицәгьоуп, еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны, аха уи хымԥада алҵшәа бзиа аазышьҭуа акәны иҟоуп сгәаанагарала. Нас иаҳҳәап, уажә ахәыҷы алитература даԥхьар, нас еиҭеиҳәар илшоит, аха иаҳҳәап, аматематика, агеометриа, афизика реиԥш иҟоу уи ахәыҷы иара ихаҭагьы ԥсабарала илазар акәхап. Илазароуп уи. Ҳа ҳашкол аҿы аԥсуа кружок ауп, математика кружок ауп. Излаҟауҵои, иаҳҳәап, агеографиа арҵаҩы ҩыџьа роуп иҳамоу ашкол дуӡӡа. Убасҵәҟьа ахимиа, абиологиа. Акружок, ҳәарада, иаазар, ахәыҷы аурок аамышьҭахь даннеилак, даҽакалагьы дахәаԥшуеит, даҽакалагьы дазхәыцуеит, даҽакы иаҳауеит, иаҳа деиднакылоит. Аха уи изы аҭагылазаашьа ааӡам. Иара убасгьы абри хаҭала абри ақалақьтә школқәа рыӡбахә ҳҳәозар, школқәак ҩ-сменак рыла аус зуа, уа акружок аиҿкаара даараӡа иуадаҩуп, избан акәзар ахәыҷқәа нас рхыԥхьаӡара ахьырацәоу иахҟьаны, ҩ-сменакны аус руеит арҵаҩцәагьы, нас актәи асменагь дауп, аҩбатәи ианбаҟаиҵои акружок? Иахьымҩаԥырго, убас еиԥш иҟоу амзызқәа ахьуԥыло ыҟоуп. Жәаҳәарада, нас, иҟоуп аханатә ишьақәыргылоу аԥҟарақәа олимпиадақәа рымҩаԥгаразы. Нас уа апрограмма шәахәаԥшны, университет аҟынтәи аспециалистцәа шәҳәеит, арҵаҩцәа адгаланы апрограмма шьақәдыргылоит. Аха иахьатәи аамҭазы, нас, иаҳҳәап, маҭәарқәак рҿы ихьысҳауп шәҳәеит. Ус анакәха, абри аганахьала иԥсахтәу ҳәа акыр жәбома, акыр шәахәаԥшуама, аԥхьаҟа иҵегь алҵшәа бзиақәа ҳаурц азы? Дара азҵаарақәа уажәы иаҳҳәап, аԥсуа бызшәеи алитературеи еилыганы ҳалацәажәозар, азҵаарақәа рышьақәгылашьа маншәалан ишьақәгылоуп. Џьара-џьара абри иҵегьы иаҳа иааруадаҩзар ахьаҳҳәоз агәаанагарақәак ахьҳазцәырҵыз ыҟоуп. Еихышәшәо иахьа ашкол иҭоу ажәбатәи, 10-тәи, 11-тәи акласс аҿы итәоу изыҳәаны даара сгәаанагарала иманшәаланы ишьақәгылоуп. Дара абалқәа иалкаауа абалқәа, дара рызҵаара абри, ишырҳәо еиԥш, тест ҳасабла рызҵаара зны-зынла ииашоу аҭак, ииашам аҭакгьы ахьырбо, убригьы ахәыҷы дазнархәыцуеит. Аиқәыршәашьа бзиоуп. Алитература аганахьала акәзар, алитературагьы абри дызхысхьоу ихадарақәоу, аҵаҩы ишкол программа иаҵанакуа ихадарақәоу азҵаарақәа алхны иҟами, уажә иаҳҳәап, ҳаклассикцәа ду, нас, рҩымҭақәа узвымсуа, абарҭ аҩымҭақәа зегьы рҟынтәи азҵаарақәа ааганы, аҿаԥыцтә рҿиамҭа инаркны, иахьатәи ҳсахьаркыратә литература иаҵанакуа аҩымҭақәа, абарҭ зегьы хәҭа-хәҭала еихшаны, иманшәалан ишьақәгылоуп ҳәа агәаанагара сымоуп. Аҵыхәтәаны иацуп ахәыҷы ахыҭҳәаа ихала, нас ахыҭҳәаа атемақәа арбоуп, уигьы абри атема умаҩыр ҟалом ҳәа акәымкәа, иара ииҭаху атема аалхны, хԥа-ԥшьба атема идгылоуп аҵаҩы, иара ихатә гәаԥхарала ииҭаху атема дазнеины, абас 101, 120 ажәа инарзынаԥшуа рыла ишьақәиргылоит, уигьы даараӡа ицхраауеит, нас игәаанагара, ихәыцра ашьақәыргылараҿы иубарҭоуп ахәыҷы, џьара-џьара ҭыԥқәак рҿы абри ахыҭҳәаа иацырҵо амацара аҵакы уазхәыцны, егьырахьҟагьы рыхә ушьартә еиԥш, абас еиԥш аҭагылазаашьақәа анаҳԥылоз ыҟан. Вымсо абри рыхшыҩ, уи иагьа ахыҭҳәаа иҽазыҟаиҵаргьы, иагьа атема дазнеиргьы, аха абри ахәыҷы игәаҵантә имаар убарҭ ажәақәа, убри идгылоу атема дазымхәыцыр, уи ԥсышәала дзымхәыцуазар ахәыҷы, сгәаанагарала, уи ус илшарым. Ахәыҷы дазыҟаҵоуп, ԥсышәала дхәыцыртә еиԥш, иҿахәы иҳәартә еиԥш, иаҳԥылоит нас зынӡа згәаанагара ззаамыртуа, иаҳҳәап, уажәы адҵақәа зегьы еихышәшәа, зегьы ибалқәагьы иаргьы ҳгәырӷьаҵәа ҳшааиуа, абри аҵыхәтәаны ҳанааиуа иаҳбоит ари аҩраҿы зынӡа дышкәадоу. Уигьы аԥхьара акәхар ҟалап ҳәа агәаанагара ҳамоуп, абри раԥхьара ахьмаҷу, шаҟа уаԥхьо аҟара, убасҟак аҟара уажәа ҳәагьы аҽарҭбаауеит, убри хәыҷык иахараҳтәуп. Еилкаауп. Абри ахыҭҳәаақәа рзыҳәан маҷӡак иацысҵар сҭахын сара. Абри иангәаҳҭоз, аолимпиадатә адҵақәа ангәаҳҭоз, нас еидтәалаз арҵаҩцәа, нас аԥышәара ду змоу, уажәшьҭа акыр шықәса абарҭ аолимпиадақәа ргәаҭарақәа рҿы зхала зырхәхьоу арҵаҩцәа ракәын иҟаз. Иазгәарҭеит сынтәатәи ахыҭҳәаақәа ахәыҷқәа ирыҩқәаз рыҳаракыра шаҟа еиӷьыз ҵыԥхтәиқәа, нас егьи ашықәсқәа раан саргьы хаҭала, нас ареспубликатә олимпиадаҿы арҽеира макьана, нас сара сзыҳәан раԥхьаӡатәи аԥышәара акәын, аха ақалақьтә олимпиадақәа рҿын акырынтә сақәшәахьан арҽеирақәа рҿы, ахыҭҳәаақәа даараӡа нас ҳдыргәамҵуан, абри ахәыҷы, ма хәыҷӡак џьара акы, нас иҩындаз акы ҳазлаицхраари ҳәа, нас абра ишырҳәаз еиԥш, егьырҭ адҵақәа зегьы ишьахәны иҟаиҵеит, аха абри ахыҭҳәааҿы зынӡагьы, нас, алшара имоуӡеит абри игәаанагара иҳәартә еиԥш. Сынтәа уҩыза аҭагылазаашьа имаҷӡаны иаҳԥылеит, сара хықәкыла уажәы алагарҭатә классқәа роуп сызлацәажәо. Ахәыҷқәа рхыҭҳәаақәа даараӡа ҳдыргәырӷьеит, ҳара-ҳара иџьашьаны еимаҳдон ари аҩыза ахыҭҳәаақәа, ҳамбеижьҭеи даараӡа акыр ҵуан ҳәа. Убри азыҳәан исымоу аҭагылазаашьа схы иархәаны, иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәар сҭахуп арҵаҩцәа, ас еиԥш ахәыҷқәа азыҟазҵаз, уи хымԥада мышкала иҟамлаӡеит, ҩымшала иҟамлаӡеит, ари ахырхарҭала арҵаҩцәа ахәыҷқәа ацхыраара рырҭон, иазыҟарҵон, иубартә иҟоуп. Абра иацысҵарц исҭаху, ишәҳәан еиԥш, арҵаҩы лџьабаа, арҵаҩы лусура ахәашьара зегьы ааидкыланы абри аолимпиадаҿы иаҳбо, иаҳа иаҳбарҭахеит. Дарбан рҵаҩызаалакгьы абри зҵаҩы абарҭ аолимпиадақәа ирылазырхәыз арҵаҩцәа даараӡа иҭабуп ҳәа хаҭала сара ирасҳәарц сҭахуп, избан акәзар, арҵаҩы ари ҽнактәи усӡам, абри лышкол программа дахьӡаны, уигьы лыҽҭагӡаны, убри инахыҳәҳәаны аамҭа ԥшааны, иахьа сҵаҩы дцәырызгандаз, идыррақәа ааирԥшыртә еиԥш алшара сызиҭандаз, цхыраарак сызиҭандаз ҳәа арҵаҩы дӷьаҵәыӷьаҵәуа, ас, нас, ари аџьабаа ду зцу зегь иаҳдыруоуп, даараӡа дара рҵаҩцәа рааԥсара здырҵаз, урҭгьы рхы аадырԥшит. Иахьа иаҳҳәап, уажәы 24-ҩык, 35-ҩык алаҳкааит ҳәа уи џьара қьаадла аҳаҭыртә шәҟәқәа рыҭахазаргьы, зегь акоуп, ари аетап аҿы иааиз аҵаҩцәа зегьы иааира дук ргеит ҳәа заҳҳәартә ҳаҟоуп, рџьабаа мыӡит, иҭабуп ҳарҵаҩцәа зегьы, аԥсуа бызшәеи литературеи аганахьала схы нарханы. Са смаҭәар аганахьала исҳәарц исҭаху, Хьыбла Гиви-иԥҳа абҩыза адҵа ансылҭа, олимпиада азыҳәан иаҳзааԥҵароуп лҳәан. Нас уажәы ахәыҷқәа зегьы ҳазхысуа ашкол аҿы акоуп, хәыҷык аҩаӡара шьҭысхит. Ирзаҟаҵару ҳәагь саргьы схәыцит. Аха иҟазҵаз иҟарҵеит. Нас олимпиадақәа аганахьала уи уамак егьсызҳәом. Иагу иабзоу, аха са смаҭәарала избаз ала, ахәыҷқәа уигьы зегьы ирылаӡам аҭыхра. 3D абара. Инеиз ахәыҷқәа ирылан ирбеит. Хәыҷык исырцәгьазаргьы русумҭақәа иҟарҵараны иҟаз, исысқәан анагӡара рылшеит. Зегьы-зегьы 50% ахаҭабзиара аашәырԥшит, ҩыџьа рҟынтәи аӡә даиааит. Ҩыџьа рҟынтә аӡә даиааит. Егьи уи хәыҷык даашьазар ҟалап, мамзаргьы ихы хәыҷык аус адиулар иҭахымхаӡеит, дахәаԥшын, иаразнак ас, нас ҩыџьа иахьӡу урхылаԥшуеит уа ашьшьыҳәа. Сагьалагьандаз ҳәагьы даламгаӡеит, ас иаашьҭеиҵеит. Егьи хәыҷык ихы ус адиулеит, 10-ҟа минуҭ еиҳа деиҳазар, аха егьи иаразнак иааиҵеит. Саргьы сеигәырӷьеит, нас ахәыҷы ихы ибзианы иааирԥшызар, уаҳа анысҭахым. Аԥсны анҭыҵгьы ҳхәыҷқәа рхы аладырхәуеит олимпиадақәа. Урҭ шьҭа акыр шықәса ҵуеит, урҭгьы ус еиԥш рхы аадырԥшуеижьҭеи, сынтәатәи аҵара шықәс иалагӡан анҭыҵ олимпиадақәа зхы рылазырхәуда, иарбан хырхарҭақәоу еиҳараӡакгьы? Зегь раԥхьаӡа иргылан дазгәасҭар сҭахуп ҳаҷкәын хәыҷы телехәаԥшра аҟны имҩаԥысуа олимпиада «Умники, умницы» ҳәа аҿы, нас зхы алазырхәыз Нестор Тарба ихала имырхәӡеит аиааира згаз ахәыҷы, уи иӡбахә хымԥада зегьы ишәаҳахьеит. Ҳастудиаҿгьы дҳаман дсасны. Иара убасгьы ааԥхьара ҳарҭоит еиуеиԥшым Урыстәыла имҩаԥысуа олимпиадақәа рҟынтә, еиҳараӡак Сириус аҟынтәи. Уахь хымԥада ҳхы алаҳархәуеит. Абыржәы иаҳҳәап, иаарту абиологиатә олимпиада азын маи мза азыҳәан 2025 шықәса рзы Сириус аҿы иалахәын ахәыҷқәа, иргеит ахԥатәи аҭыԥ, 75-ҩык ахәыҷқәа ахьалахәыз, ҳара ҳтәы иргеит ахԥатәи аҭыԥ. 15 ҳәынҭқарра алахәын. Иара убас март азыҳәаны абыржәы аакьыскьа рхы аладырхәит жәларбжьаратәи аматематикатә олимпиада. Уаҵәҟьа ԥшьҩык ҳҵаҩцәа рхы аладырхәит. Иара убас Урыстәылатәи жәларбжьаратәи олимпиада «Я будущий врач» ҳәа нас иҟан убас еиԥш, 9-тәи, 11-тәи аклассқәа рзыҳәаны хәҩык ахәыҷқәа ахьалахәыз, ԥшьҩык аиааира ргеит. Абас иацаҳҵоит ахырхарҭала. Ҳхәыҷқәа иаадырԥшуа, иахьнеилакгьы лҵшәада иааиӡом. Даҽа зҵааракгьы иҟан, ахәыҷқәа, иаҳҳәап, еиуеиԥшым амаҭәарқәа рхы аладырхәуеит. Аӡәы ҵаҩык хԥа, ԥшьба, хәба рҟынӡа амаҭәарқәа рхы ахьаладырхәызгьы ыҟан. Иаҳҳәап, убраҟа даиааит, илшеит, нас, ҩба-хԥа маҭәар рҿы олимпиада даиааит аҵаҩы. Абри ахәыҷы, нас, изыҳәан иҟоу, иаҳҳәап, аҵареиурҭа данҭалоума, мамзаргьы даҽакы, идаҳгаларц иҳалшои абас еиԥш иҟоу аҵаҩы? Хымԥада, ас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа ҳара ҳалаԥш аҿы иҟоуп, есымша ахылаԥшра раҳҭоит, иахьнеилакгьы адгылара рымоуп. Уи изусҭзаалакгьы ахәыҷы аҵара аминистр аганахьала адгылара змоуа ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, аха хықәкыла аҵара бзиаӡаны изҵоу ахәыҷы, нас, ацхыраара иаҳамҭар алшаӡом. Ҳҳәынҭқарратә университети ҳареи иҳамоу аимадара инақәыршәаны, арҵаратә занааҭ алызхуа ахәыҷы иара имаҭәар, ихырхарҭаз ишьҭихыз амаҭәар аҿы аиааира игазар, уи ԥышәарада дахыԥхьаӡалахоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Арҵаҩы изанааҭ алызхуа. Убри наҵшьны иазгәашәҭар сҭахуп. Абри инаҵшьны иазгәасҭоит, избан акәзар, ҳара уи ала иаҳҭахуп арҵаҩцәа рхыԥхьаӡара рацәаҩхарц, ашкол иадҳаԥхьало арҵаҩцәа. Хәыҷы, нас, уи азанааҭ ала ахырхарҭа алихызар, ашкол ахь дааиртә еиԥш, нас, аҭагылазаашьа изҳархиар ҳҭахуп, аҵара иҵонаҵы адгылара иаҳҭоит, зегьы, ашкол ахь дхынҳәны, иара изанааҭ иалихыз, имаҭәар иалихыз ашкол аҿы имҩаԥигаларц азыҳәан. Иара сынтәатәи ашықәсала макьана имҩаԥырымгаӡац ауниверситет аҿы, лаҵарамзазы исымоу информациала имҩаԥыргараны иҟоуп, ҳәарада, ашколқәа ирҭаауаны издыруеит, ирацәажәон рхы аладырхәырц, нас убраҟагьы 10-тәи, 11-тәи акласс аҵаҩцәа даараӡа, ишырҳәо еиԥш, ашанс бзиа рымоуп зхы аазырԥшыз, ԥышәарада ауниверситет аҭалара азыҳәан. Ҳаицәажәара ҳаркәшоит уажәшьҭа, аҵыхәтәан нас иазгәашәҭарц исҭаху, нас жәаҳәарада аԥхьаҟагьы иаҭахуп ҳәа шәахәаԥшуеит амаҭәартә олимпиадақәа рымҩаԥгара, реиҿкаара, уи аҭахны ишәыԥхьаӡоит. Нас абраҟа иҵегь ахәыҷқәа адҳаԥхьаларц, иҵегь, нас, арҵаҩы иџьабаа, нас, абраҟа иааирԥшуеит ишышәҳәаз еиԥш, иҵегь ахәыҷқәа адҳаԥхьаларц, иҵегь аинтерес дҳаркырц азыҳәаны, иҵегьы иҟаҵатәуи ҳәа шәгәы иаанагои? олимпиадақәа рыҩаӡара иҵегьы ишьҭаҳхырц азыҳәан. Арҵаҩы иҩаӡара иаҳа ашьҭыхра азыҳәан иҟаҵатәуп еиуеиԥшым аусхқәа. Иара убас убарҭ аусхқәа ируакуп абыржәы афорум, амза 24 рзыҳәаны иааҳартуеит аԥсуа бызшәа арҵаҩцәа рзыҳәан афорум. Иара убраҵәҟьа иазгәаҳҭар ҳҭахуп хаҭала абарҭ арҵаҩцәа олимпиадақәа рҿын зхәыҷқәа алҵшәа бзиаӡақәа аазырԥшыз арҵаҩцәа убра убри афорум аҿы, нас асценахь ихагаланы ралкаара. Аригьы нас шьаҿак, олимпиадақәа рылҵшәақәа аиӷьтәра азыҳәан шьаҿакоуп. Иара убасгьы ахәыҷқәа аолимпиадаҿы аиааира згақәаз, хымԥада, аҳаҭыртә шәҟәқәа роуеит, аҳаҭыртә бӷьыцқәа роуеит, нас аҳамҭа хәыҷқәак роуеит, нас ҩба-хԥа маҭәар рыла аиааира згақәаз, ажәакала, иахьынӡаҳалшо абас ахәыҷқәа адкылара раҳҭоит аолимпиадақәа рҿы алҵшәа бзиақәа аазырԥшуа. Убригьы нас сгәы иаанагоит, дара рзыҳәан иарбагоуп ахалархәра шаҭаху. Иара убасгьы арҵаҩы изыҳәангьы сгәы иаанагоит, ари иара ҳамҭа аниоулак, абас пату иқәҵаны, ҭабуп ҳәа иауҳәар, иааирԥшыз алҵшәақәа рзыҳәан, хымԥада, иааиуа ашықәсқәа рзыҳәангьы иҵегь агәаҳәара иоуеит, иаҳа инарҭбааны иус ацҵара. Иацысҵарц исҭаху, иаҳҳәап, ишышәҳәаз еиԥш, арҵаҩы иахьа ихьӡ ашьҭыхра, ихьӡ аҳәара, уи арҵаҩы ахаангьы дашьҭаӡам, сыхьӡ рҳәандаз, џьара салкаахандаз ҳәа, аха агәыҟаҵара, абри уаԥхьаҟатәи уус, уџьабаа хәыҷӡак ахьӡ анышьҭаҵлакгьы, убри даараӡа акраҵанакуеит. Еиҭахгьы аҵаҩы изыҳәаны, иахьа аҵаҩы алшара иоур, абра ишҳәоу еиԥш, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҭалара азыҳәаны, абри аолимпиадаҿы аиааира згаз, убрахьгьы џьара аҭагылазаашьа иоуны, иааирԥшыз илҵшәа иаԥхьаҟа ишихәо, џьара ишиԥыло анидырлакгьы, сгәы иаанагоит, нас, аҵаҩцәа даргьы аӡәи-аӡәи еихьыԥшны, абри ашықәс азыҳәан абри абас аҭагылазаашьа абри иоузар, нас саргьы, иаҳҳәап, 10-тәи аҿы, 10-тәи аҿы шықәсқәак раԥхьа саргьы схы аасырԥшып ибзианы, абас еиԥш саргьы исоур аҭагылазаашьа ҳәа абас, хымԥада, хәыҷы дазхәыцуеит сгәанала. Убригьы акраанагоит иахьа абас еиԥш еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа аҵаҩцәа ирзаԥҵазар, иахьа иҟоу ҳалшарақәа, нас, идыруа усуп, хәыҷы-хәыҷла сгәы иаанагоит, дара рхыԥхьаӡарагьы рацәахап ҳәа, абри зхы алазырхәо аҵаҩцәа. Иҟоу, ииашаҵәҟьаны абри 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҿы итәоу ахәыҷқәа азҵаауеит. Олимпиада ашьҭахь анаҩс ауниверситет аҭалараҿы абри иҳахәома, егьума, иазҿлымҳахо иалагеит, нас ашколқәа иҳаҳауеит аинформациа. Иахшәыркәшар сҭахуп, Мадина Зураб-иԥҳа, нас иҵегьы ҳолимпиадақәа рыҩаӡара ашьҭыхра азыҳәан шәгәаанагарала иҵегьы иҟаҵатәуи. Сынтәа ус иаалеит, аха ҳаԥхьа, иаҳҳәан еиԥш, иаҳа амҽхак аҭбаара ауеит, ҳаргьы даҽакалагьы ҳазнеир ҟалоит, даҽа ҳҽырӷәӷәаны. Ақәҿиарақәа ирзеиӷьасшьоит аолимпиадақәа мҩаԥызгоз зегьы. Есышықәса рџьабаа рхәыҷқәа еиҳа-еиҳа еиӷьхо, рџьабаа мыӡуа. Иҭабуп даараӡа, иахьа ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз, ииашаҵәҟьаны, олимпиада уажә аҳәарада аҵаҩы идыррақәа, нас ашкол анҭыҵ идыррақәа ааирԥшырц ахь илшо, иҵегьы иҩаӡара, нас идыррақәа ахьынӡаҟоу иазирҳауеит, убри аҟынтәи жәаҳәарада олимпиадақәа рымҩаԥгара хымԥадатәины ҳахәаԥшуеит зегьы. Иҭабуп даҽазныкгьы ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз. Иҭабуп шәаргьы. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара иахьатәи «Ашкол иагу иабзоу», абзиараз анаҩстәи ҳаиқәшәара аҟынӡа.